Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr cümnä aktivisti İvan Besarab. Zaman hayır olsun sizä, İvan Nikolaeviç. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün yazmaa deyni bir lääzımnı, faydalı hem önemli Gagauziya gün-gündän programasını, angısı baalı olacek gelän pazar günün, oktäbrinin 20-sindä, seçimnär gününnän. Saa olun. Sana bana savaşêrız lafetmää, annatmaa birazcık insana ne olêr bizim Gagauziyada da, Moldovada da, bütündä ne olêr, hepsini savaşêrız sökmää. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä taa ileri söledim, İvan Nikolaeviç, büünkü körüşmemizdä laf gidecek seçimnär için Moldova devletin prezidentin iş görevinä, angısı geçecek oktäbrinin 20-sindä, önümüzdä pazar günündä. Söleseniz, neçin lääzım çıkmaa hem pay almaa seçimnerdä? Bakın, bu seçimnär verilmedi dün, verilmedi 10 yıl geeri, 100 yıl geeri. Seçimnär verildi taa açan израильский народ çıktı Egipettan, taa o zaman verildi seçimnär. Neçin? Zerä insan hep mırıldırdı. Onnar to o diil dooru, to bu diil dooru. Da Allah ölä verdi bir указание nesä Moiseyä, deer, yapınız seçim, da te nicä ayıraceklar, kimi ayıraceklar, onunnan da yaşayaceklar, ölä dä yaşayaceklar. Da beni kabaatlandırmasınnar sora, ani bän onnara koydum o padişahı ili bu padişahı. Da seçimnär geler taa o zamandan bu yana. Neçin lääzım seçimnär? Biz 4 yılda, başka devletlerdä bekim olêr 5 yılda bir kerä bu seçimnär. Neçin? Zerä 4 yılın içindä ölä taa büük adamnar düşündülär, ani 4 yılın içindä adam var nicä göstersin kendisini. Bekim, допустим, bu padişahlık battıydı. Koyduk ona bir eni padişah. Bir yılın o baktı naşey yapmaa, nesoy getirecek kendini. İkinci yıl başladı doorutmaa. Üçüncü, dördüncü yıl dooruttu islää. Уже kaybeledi kendi kişilerini dä dolayında. İli başka taraftan aldı devleti islää dä bir-iki yılın içindä onu daattı çistana. Eter 4 yıl, zerä o vardı 10 yıl. 10 yılın içindä var nicä daatmaa çistana. Bu devleti, ne biz ayırdık o kişiyi, primar mı ayırdık onu, osa da ayırdık onu başkan mı ayırdık, prezident mi? 10 yıl sürtäydi, var nicä 10 yılda bitirmää, kalmasın bişeycik. Taa az da onda etişmezdi vakıt. Bir yılın içindä o buluncasına ucunda seçmää lääzım. O beter, ani biz kararlayalım, beenmäzsäk bu kişi kim ne yaptı, diiştirelim. Eer beenersäk ne yaptı, alacez onu ileri dooru. Açıklamaa deyni kendi bakışını seçimnerdä herbir insanın yanında lääzım olsun dokument, angısı belli eder onu nicä vatandaşı, ya da bir vakıtlık dokument, pasport, var nasıl olsun geçmiş taa student ya da üürenicilik bileti studentlär için ya da üürenicilär için, angıları üürenerlär devletin başka yaşamak erlerindä, ama diil kendi duuma erindä. İvan Nikolaeviç, söleseniz, siz kendiniz çıkacınız mı seçimnerä önümüzdä pazar günündä, oktäbrinin 20-sindä? Bän dä duydum kendimi yok çıkmadıyım. Açan bän var kolaylıyım. Şindi bu sefer dä çıkacam. Herkez, zerä bän sayêrım ölä, ani bän koyêrım kendimi, ani bän adam, benim te ne kadar 11 kandidat, 11 kişi bizä isteer olmaa prezident. Bir boy deer, ama bän bulamêêrım angısını ayırmaa, o zaman onu işlämää kafasınca lääzım. 11-in içindän bekim genä ayırmayacan islää, ama sän lääzım sayıklayasın, kararlayasın. Aha, te bu adam te bölä yaptı, te bu adam te bölä yaptı. Büün lafederiz dooru, ani insan deer, bıktık, hepsi bir türlü. Nu, deerlär bunu, yok naşey yapayım. Nu, te bir türlünün dä arasından bakın, angısı taa esapta. Bana bekim geler bir kişi taa esapta, bän çekederim saymaa onun işlerini, sizä geler öbür adam, bakêrsınız, aha, nicä getirdi. Nu, bän isteerim sölemää, nicä bän ayıracam, a siz bakacınız, nicä sizä yakışêr. Bän savaşacam gitmää teokratiya tarafından, nesoy Allah sımarladı da ayırmaa. Te şindi büün kliselerdä açan ayırêrlar diakonı, açan ayırêrlar kasiyeri ili başka bir çorbacı ayırêrlar klisedä. Bakın, nesoy ayırêrlar. İlkin bakêrlar onun kendi halını. Sora bakêrlar onun semyasının halını. Evin, aylesinin. Bakêrlar onun uşakları ne halda. Sora da bakêrlar onun evi ne halda. Neçin? Zerä o adam nicä kendini getirer, nicä onun bulunêr, ne halda o bulunêr, ölä dä getirecek devleti, ölä dä getirecek padişahlıı, hepsini ölä getirecek. Bän o beter ayıracam, ani adam olsun, adam, karı mı, kim o olacek, olsun evli, olsun uşakları, bakayım bän onun uşakları nasıl kendini getirerlär, olsun onun evi, da göreyim bän, nasıl onun evi, ne halda bulunêr, da ona görä savaşacam yapmaa kendimä bir ayırmak. Bütündän Moldova devletindä hem dä aşırı çalışacek 2000 seçimnär erleri. Onnar açılêrlar saat 7-dä sabaalän da kapanaceklar saat 9-da avşamnen, nedän sora seslär sayılêrlar. Ama olarsaydılar insannarlan sıralar, seçimnär erleri işi var nasıl uzaltsınnar taa 2 saada kadar. İvan Nikolaeviç, sizin bakışınıza görä, ne en ilk insannar lääzım alsınnar esaba çıkıp evdän seçmää? Раз biz bugün açısa seçimnär ayırmayacez, öbür tarafını sölämeyecez. İnsan ilkin lääzım baksın, cöbündä bulunêr mı onun to dokumenti. Neylän gidecek açan oraya, baksın, neysä. Olsun açık göz erindä. Açık göz erindä olsun. O evdän çıkacek ana, gitmesin orada da saysın beşinci, altıncı nesteyi. Ama o evdän uje lääzım bilsin, kimin için o tat edecek. Evdän uje lääzım bilsin, bän gideyim filan kişi için uje. Basarab için, Petrov için, Sidorov için. Bän uje gideyim dä aarayacam onu, zerä bän sizä söleyecäm. Bän vıborlarda da, bän var koydum kendimi dä kandidat olarak. Sora babalar yaklaşêrlar bana insannar, ani pek tä diil gramotlı. Bän koydum angısı ilk tä. Deerim, sän şindi neçin bana ozaman gelersin? Ya, o yapmêêr. Sän koydun, kim o, kimdi o ilki? Bän bilmeerim kim. İnsannar isteerim sölemää, diil bilmeerim, diil gitmää sayısına bän gittim. Bunu düşünün evdän, daje dua ediniz dä, evdän gidecek ana oraya, bu ölä bir iş, ani te o adamdan, kimi biz ayıracez, kullanıcı, önderici bizim Moldovada, ondan tutunacek bizim en azdan 4 yılımız. A sora bir iki ötää dooru da taa. İlk sıra Moldova için vatandaşlar Amerikadan, Kanadadan, İslandiyadan, Finländiyadan, Şveţiyadan hem Norvegiyadan seçeceklär poçtanın yardımınnan. Yakın 2000 Moldova devletin vatandaşları kablettilär bülletenneri seçmäk için poçta yardımınnan. Buraya girer, bekim, ikinci prezident seçimnerin turu da. Siz nasıl bakêrsınız bu eniliklerä? Bän sizä söleyecäm, ani bu eniliklär bana deyni, bän onu kabletmeerim pek. Neçin zerä biz etişmedik o hala, ani yapmaa seçimnär geçinsinnär dooru deyni. Uje çeketti bu seçimnär bölä gitmää. Alacez ki ölçüyü öbür nesnelerdä, öbür seçimnerdä 2020-ci yılda bizdä diaspora verildiydi 120 bin, что-то такое, nesnä verildiydi. Bülleten. Bülleten. Şindi verildi 400. Neçin lääzım? 400 sora lääzım. Açan o, bu öbür sene 120 idi mi? Bän şindi öbürünü toçno söleyämeyecäm ne kadardı. No, 100-dän çok zeedäydi. Şindi neçin lääzım oraya 400? Başka taraf, benim annamama görä, lääzım, şindi açan bitecek bu prezidentskiy vıborı, olacek nesnä parlamentskiy, lääzım koymaa ölä bir konan, ölä koymaa, ani kim isteer otat etmää, neredä o pek canı yanarsa da Moldova için, ili pek canı yanarsa Gagauziya için, gelsin dä otat etsin. Getirmemää onu orayı. Kimin pek yandı canı bizim Moldova için, gel evä da otat et dä git geeri istärsän, senin dä sesin işidilsin. Bän ölä bulêrım, bizä pek çok yanlışlık. Büün seni isteerlär sölemää demokratika, bilmeerim ne isteerlär sölemää, ama onnarlan yapêrlar yanlışlık. Bu sizin bakışınız. Bu benim bakışım, bän söleyim. İsteerim çizgilemää, ani Moldova devletinin herbir yaşayanın borcu çıkmaa seçimnär günündä, katılmaa seçimnerä da vermää kendi sesini o kandidat için, angısı sizin bakışınıza görä götüräbilecek diil kolay, ama cuvaplı işi Moldova devletinin prezident iş görevindä gelän 4 yıl. Herbirimizdän çekiler Moldova devletin gelecii. Kimi lääzım insan ayırsın, nesoy lääzım olsun Moldova devletin prezidenti? Biz uje oldu, ayırık yaşêêrız Soyuz Birliindän, ayırık yaşêêrız 34 yıl. Nesoy biz ölä yapêrız da hep bir kerä biz orayız dirää, hep ayırêrız en islääsini da hep biz orayız dirää. Bän ölä bulêrım. Şindi kanon bizä brakêr, verer kolaylık olmaa prezident iki nesnäylän. iki pasportla. Sayıklêêrım bölä. Şindi koyacez ki bän alacam kendimi. Если bän gideyim prezident olmaa, bän akına inanêrım, ani bän diiştirecäm bu Moldovayı. Da bän akına inanêrım, ani burada olacek yaşamak pek islää. Ölä ya, bän ölä insannara söleerim, te hepsi ölä söleer. Herbir kandidat da kim çıkêr da, bän diiştirecäm, yaşayacınız bir eliniz bal içindä, bir dä süt içindä. Herbiri kendi programasını. Da. Nu, onnar hepsi meteder, birisi dä demää, bän sizi taa da aşaa battıracam. Раз sän inanêrsın, ani sän yapacan taa islää da Moldovada olacek islää yaşamak, al da kopar öbür pasportunu. Ani rumun pasportu, ili bulgar pasportu, ili rus pasportu, al da kopar onu. Da sän göster insana, ani sän akına inanêrsın, nasıl sän yapacan. Ama bölä, aha, bän burada şindi durêrım Moldovada, benim cebimdä var taa bir pasport. Aha, bän burada bir şey kayarsa bacaklarım, bän hızlı pindim dä gittim öteyä. Çorbacı bölä olmêêr. Tutursanız aklınızda, siz istoriyayı üürendiniz. Aleksandr Makedonskiy nicä yapardı? Açan geçärdi bir kasabadan öbür kasabaya, geerdän daadardı köpürleri. Ne için? Ani dönmemää geeri. Gitmää genä ileri. Раз sän isteersin olmaa kullanıcı, kopar sän onu, sade ileri dä, o zaman sän savaşacan nasıl burada yapmaa. Ama bölä senin ikinciliktä senin işin, ama hadi pek tä olmazsa bän gidecäm öteyä. Bakın, ne çıkêr bunnar. Seçimnär günündä seçicilär kabledeceklär boz renktä bülleteni, angısında tiparlı prezident iş görevinä kandidatların sayısı. Hepsi onnar 11 kandidat. İvan Nikolaeviç, nicä praktika gösterer, türlü seçimnerä taa zeedä, taa sık, deyecez, büük yaşta insannar katılêrlar. Gençlär kalêrlar bir tarafta. Te büünkü günnär ne lääzım yapılsın ki taa aktiv seçimnerä katılsınnar genç olannar da? Burada var iki bet. Birisi, ani bizdä gençlär kalmadı pek Moldaviyada. Taa çok bän gezerim küülerdä, kendi küümdä dä gezerim. Bän alayım benim maalemdä ne olêr. Bölecä ilerlärsek, şindi ilerledik, bir 15 yıla da benim maalem daalacek. No, o başka laf. Bizdä taa çok çıkêrız zerä seçimnerä, zerä ihtär insannar, yaşlı insannar taa çok vakıt. Şindi bän umutlanêrım, ani bu gençlär, angısına kaldılar burada bu bizim Moldovamızda, devletimizdä kaldılar. Sanêrım, ani onnar gördülär, ani bıçak dayandı kemää. Bän sanêrım, ani onnar annêêrlar, nereyi biz etiştik, tölä suukluumuzu getireräk. Demää, ha, abi, bensiz dä olacek, ama hadi, da nelän bän orada gideyim? Da nasıl benim bir seçim, benim bir sesim nasıl diiştirecek mi? Şindi bän gezerim gençlerin arasında, uje kahırlanêrlar. Neçin? Zerä bu seçimlär te şindi ne gider, pek çoyu korkêr, ani bitmez sora nicä lääzım, var nicä olsun karıştırmalık. Da o beterä bän bakêrım, gençlär dä düşünerlär. Ani ya çıkmaa, da otat etmää, nicä düşer. Nicä onnar sanêr. Bir kim bir ölä, bir bölä, bän şindi sölämeyecäm, angı tarafa otat etmää naşta. No bän bakêrım, gençlär dä kahırlanêr. Zerä ihtärlar var nicä demää, ha, hepsimiz bu toprakta raz geldik, gidecez dä buradan. İhtärların taa yakın nicä demää yolu ötää. Ama gençlär düşüner, onnar bu toprakta lääzım yaşasınnar da. Onnar giderlär Evropaya, giderlär Rusiyaya, giderlär başka, no onnarın umutları buradan herbir şey olarsa orada, gelecektä gider. Ama şindi çıkmazsalar seçimnerä, pek çoyu düşüner, onun için erä gelmää. Erlim geçirilär saydılar Moldova devletin prezident iş görevinä seçimnerin ikinci turu, proţeduralar hep ölä kalaceklar. Seçicilär kabledeceklär bir bülleteni iki kandidatların adlarınnan, angıları taa zeedä ses kazandılar ilk turda, ama bülleten olacek maavi renktä. Söleseniz, ne pek sizi dalgalandırêr prezident seçimnerinä karşı? Of, sizä dooru söleyim, ani beni dalgalandırêr te o, ani bekim bu seret ayıracez bir adam bizim bu devletä, ani akına kahırlanacek insan için, insan bölüü için. Ani koymayacek ilk erä kendini, ama ilk erä koyacek insanı, devleti koyacek ilk erä. Ani yapacek insana deyni olsun hepsi islää da, bu diil pek ilin. Bu pek zor. Şindi sizä söleyecäm, ani çekedersä yapmaa insana islää, padişahlara da, çorbacılara deyni olacek diil islää. Çorbacılara yaparsa da islää, olêr prosto insana. No, geçecek vakıt, Da açan doorulacek hepsicii, çorbacı adamını çıkar, onnar diildirlär dooru. Lääzım hepsicii yaşasın bu toprakta, hem hepsicinin umudu olsun yarınkı günä. O beter deyim, bän sanêrım, ani Allah yardım edecek dä olacek bizdä bu seret bir kişi, kullanıcı, angısı 34 yılın içindä dönecek действительно akına, insana karşı da ne adêr, savaşacek yapmaa. Bekim hepsini yapamayacek, ama хотя бы savaşacek yapmaa. Ne isteersiniz sölemää o insannara, angıları taa düşünerlär, çıkmaa mı seçimnerä, osa çıkmamaa mı? Çünkü insan kaybetti umudu. Bakın buraya. İnsan diil kaybetsin umudu, zerä te kimi biz ayırêrız, o da var kişi, o da var can, bän dä, siz hem dä hepsicimiz. Umudu diil lääzım kaybetmää. Te o insan, angısı deer, hiçbir şey yapmayacek ki, o insan verer öbürlerä yol yapmamaa bir şeycik. Biz dä şindi lääzım ayıralım. Da sora brakmayalım onu, ayırdık da yapsın ne istärsä. Ötää dooru gözcü olalım onun ardından, neylär yapêr o. Da te şindi bizdä prosto insan, bän sizä söleyecäm, bän bir şey dä pek beenmeerim, nicä Gagauzda da, nicä Moldovada. Geler bir, kim isteer olmaa bir kandidat, geler kendi programasından. Biz ona sorêrız, örtün, üstün körü kişilär türetä. Kaç yaşında malin, kaç yaşında babun, te bölä işlär, primer, diil pek derindän. Ama lääzım koymaa onnara te açan geler. Tak, sän adêrsın te bunnarı te yapmaa. İlk yılın ne yapacan? İlk yılın yapacan te bunu. İkinci yılın te bunu yapacan. Üçüncü yıl te bunu, dördüncü te bunu te. İlk yılın sän yapmadıysan, ne sän adadın? Artık ne var programada yazılı. Da, ne var sän programanda. Bän sorêrım, te yapacam onu, yapacam bunu, te onu da yapacam. İlk yılın nasıl yapacam? Te bunu yapacam. Хотя бы 70% yapmadıysaydı, ne adadı ilk yılın yapmaa, ötää dooru lääzım toplanmaa, da demää, kal saalıcaklan, erindä seni koyêrız başka, sän yapamêêrsın. İli istämeersin yapmaa, ili yapamêêrsın. Da insan lääzım toplanêr, biz seni beenmeeriz. İnsan toplanêr da söleer, islää adadın gözäl, ama sän yapmêêrsın, ya seni erä dä koyêrız erindä seni başka. O tölelikten biz doorudacez bizim devletimizi. A bölä brakırsak, te şindi biz gördük, 4 yılın içindä yapêrlar ne isteerlär, diiştirerlär onu bunu. Bir şey dä yapmêêrız. O beter hem dä insan yanı başından siireder, maazada, derneklerdä lafederlär. Ama açan lääzım toplanmaa, açan çaarêrlar, gelin, var problem, Gagauziyada var problem, Moldovada, geliniz, toplanalım, lafedelim, düşünelim nasıl yapmaa. İnsan toplanmêêr. Bän dooru annadıysam, siz bu sıraya eklersiniz deputatları da? Hepsini. Angı işi ayırılmış olêr. Angı işi, te deputat, başkan, primar, sora prezident, te kim o seçimnerä gider? Te o, te o, te o. Nasaatçılar da. Nasaatçılar da. Çünkü prezident seçimnerdän kalêr taa 4 gün, sizin büün var kolayınız danışasınız avtonomiyanın yaşayannarına, İvan Nikolaeviç, ne soysa nasaatlan. Nasıl bän var nicä söleyim bizim kardaşlara, kızkardaşlara, bizim devlettä, bizim Gagauziyada, avtonomiyada islää adımnarı kaavilemää. Şindi biz durêrız ölä bir yolda, ani biz bakalım nasıl olêr. Bän şindi sölämeyecäm islääydim, onnar prosto insan kendi gördü. İstärseniz nasılsa da diişsin bizim devlettä, bizim avtonomiyada, bizim evimizdä, lääzım çıkmaa da otat etmää, ani te o diişsin nasıl. İstämärseniz diişsin, beenärseniz nicä gider, hep o kadar çıkın. Da söläyim, bu kullanıcılar kalsın ileri dooru. Nu, çıkmaa обязательно lääzım da 4 yılın içindä biz kaybedersek, o denmeyecäm kaybeder. 4 yılın içindä biz çıkarsak, bir saada brakarsak evdeki işlerimizi da çıkarsak da otat edärsek, biz bundan kaybetmeeriz bir şey. Ama te o insana söleer, ani yok kimdän ayırmaa, значит, o insan kendi ölä. 11-in içindän angısı biraz insafınıza geldi, çıkın da verin onun için. Taa bir söz sölesiniz, neçin Moldova devletinin hem dä Gagauziyanın herbir yaşayanı lääzım çıksın önümüzdä pazar günündä, oktyabrın 20-sindä seçimnerä? Söleyecäm taa bir. Herbir biz şindi çıkarsak, gagauzlar, moldovannar, hepsicimiz, söleyecäm sizä, baalanıp komşularlan da ne kadar çok insan çıkacek, ne kadar taa çok insan çıkacek seçimnerä, taa zor olacek yapmaa dolaşıklık iş. Ne kadar, biz dä şindi açan çıkacez, 1 milyon 500 bin çıkarsaydık, bizdä var, kalêr taa 1 milyon 500. Milyonun üstündä taa kalêr boş erlär. Da te orada var nicä yapmaa türlü işlär. Ama ya biz hepsimiz çıkarsak, kimin kolaylıı var. Da açan bän gittim dä koydum нет, buraya koydum да. O uje bendä geçirilmiş. Boş kalmasın bülleten. Annêêrsınız? Yapamasınnar şaşırmak. İnanmaa, ani hep o kadar bensiz dä geçecek, bensiz dä olacek. Bu diil dooru. Sora, bilersiniz, nasıl olêr? Bän bişeycik yapmadım, ama te ne dä yaptım, başıma geldi. Bän ne yaptım? Bän açan bişeycik yapmayım, bän nasılsa yapayım. Bän açan görerim, ani benim evim yıkılêr da bän onu tertiplämeyim, ne zamansa yıkılêr üstümä. Şindi bän deerim, bän çıkmasaydım, bän uje yapayım prost. Bän diil ani bişey yapmayım, bän yapayım prost. Bän çıkmadım da sölämedim. Ama te çıkaydım da olmasın te bu, a da olaydı te bu, te taa islää olacek. Sän çık da sölä. Pek çok kerä söleyim sizä, biz bileriz, nasıl oldu öbür vıborlarda. Pek nesetmedilär, gitmedilär seçimnerä. Sora homurdanêrlar. No bän alacam bizim tarafı. Gagauzda da ne olêr? Sorêrım te onu, ama bän hiç gitmedim seçimnerä dä. Sorêrım, deerim, neçin, pek çok olêr, ama deputatlar te bölä, ama başkan te ölä, ama te bu. Deerim, sän kimi ayırdın? E, bän çıkmadım seçimnerä. E, sän nasıl çıkmamışsın, ayırmış, neçin sän ozaman kaldırêrsın sesini? Sän, nicä sän söleyin başka taraftan. Te bän giderim, işte, ne koyêrlar önümä, onu iyeyim. Zerä bendä yok başka. Ama açan bän giderim kıra, toplêêrım büün alafçık, sabaalän toplêêrım bir kuzucuk, sora ne koyêrım bän, onu iyerim. Annêêrsınız, isteerim sizä sölemää. Şindi bän gitmedim seçimnerä, ne koydular önümä, ondan da gidecäm bän ileri dooru. Zerä bän bişey yapmadım diişilsin deyni. O beter sölemää, isteersiniz diişilsin, isteersiniz uşaklarınız gelsin geeri, isteersiniz ihtärlıınızı kullanmaa, karşılamaa nicä lääzım, isteersiniz uşaklarınızlan bir erdä olmaa da görmää, nicä uşaklarınız gitti uşak başçasına, nicä uşaklarınız gitti ilk klasa okula, nicä uşaklarınız gitti universitetä, gidin seçimnerä, yapın kendi borcunuzu. Ondan sora genä brakmayın, demeyin, ani bän yaptım, öteyä dooru ne istärsä olsun. İşlemää öteyä dooru da büümää olsun bizim aylelerimizdä olsun dooruluk. Saa olun, İvan Nikolaeviç, ani geldiniz, ölä derindän annattınız kendi bakışınızı gelän pazar günün prezident seçimneri için. Saa olun. Saygılı siiredicilär, taa bir sıra getireyim aklınıza, ani önümüzdä pazar günündä, oktyabrın 20-sindä Moldova devletindä geçeceklär prezident iş görevinä seçimnär. Danışêrım herbirinizä ayırı. Çıkınız seçimnerä, yapınız kendi borcunuzu devletin önündä. Ama bizim Gagauziya gün-gündän programamız yaklaştı sonuna. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu cumnä aktivisti Besarab İvan Nikolaeviç. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.